Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Kita mula majlis kita pada malam ini. Sebagaimana biasa, kita mulakan dengan himpunan 40 hadis kelahiran Nabi Muhammad SAW dan menyintai baginda. Hadis yang ke-20, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min asyaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Rawahu Muslim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara umatku yang amat kasih kepadaku ialah segolongan manusia yang hidup selepasku, di mana setiap dari mereka sangat ingin menatapku sekalipun dengan mengorbankan keluarga dan hartanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini sekalipun mereka terpaksa mengorbankan keluarga dan harta, maka akan korbankan asalkan mereka dapat menatapku. Jadi mudah-mudahan kita termasuklah dalam salah seorang daripada orang yang Nabi sebut ini, di mana tak hidup lagi, mereka belum hidup lagi. Karena Nabi, mana zaman Nabi mereka bukan sahabat. Karena Nabi sebut di sini segolongan yang hidup selepasku. Di antara umatku yang amat kasih kepadaku ialah segolongan manusia yang hidup selepasku, di mana setiap orang dari mereka sangat ingin menatapku sekalipun dengan terpaksa mengorbankan keluarga dan hartanya. Hadis yang ke-21, An Ismail ibn Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas qala kana imra'atun min al-ansari min bani Zubyana faqad usiba zawjuha wa akhuha yawma Uhud falamma nu'u laha qalat ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu khaira ya fulan faqalat arunihi hatta anzura ilayhi fa'asharu laha ilayhi hatta idza ra'athu qalat kullu musibatin ba'daka jalalun. Rawahu al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwah. Ismail bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas sahabat Nabi. Anak dia Muhammad. Ismail bin Muhammad ini cucu dia. Jadi yang menceritakan hadis ini adalah cucu kepada sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia menceritakan seorang wanita dari kalangan Ansar, dari kabilah Bani Zubyan, pada ketika peperangan Uhud. Kita semua sudah maklum, dalam peperangan Uhud Allah Subhanahu wa taala menguji tentera Islam dengan tewas, dan 70 orang sahabat yang gugur syahid. Jadi dalam cerita ini, seorang wanita dari kalangan Ansar, dari kabilah Bani Zubyan, pada ketika peperangan Uhud, suami dan saudara lelakinya telah terkorban syahid. Suami dia terkorban syahid, dan saudara lelaki dia pun terkorban syahid. Tak kala disampaikan berita kematian mereka berdua kepada dia, dia bertanya, bagaimana dengan Rasulullah? Dia tanya soalan tu. Padahal orang cerita suami kamu gugur, saudara kamu gugur. Dia tak respon apa lagi. Dia tanya Rasulullah macam mana.
Ya Rasulullah, bagaimana Rasulullah? Orang ramai menjawab, baginda selamat. Dia berkata, tunjukkan baginda kepadaku agar aku melihatnya sendiri. Dia tak puas hati. Tunjuk di mana Rasulullah, aku nak tengok sendiri. Lalu mereka menunjukkan baginda kepadanya. Apabila melihat saja Rasulullah, beliau terus mengucapkan, kullu musibatin ba'daka jalalun. Semua musibah selainmu ya Rasulullah adalah kecil belaka. Ya, asalkan kamu selamat. Mana dia payah dalam segala. Kita merau dulu. Dia tengok Rasulullah. Kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah. Asalkan jangan menimpa engkau saja. Yang lain saya boleh terima. Ini menunjukkan bahawa mendalamnya iman dia kepada Rasulullah SAW. Kasih daripada Rasulullah. An Ibn Abbas qala Umar bin Khattab lil Abbas radhiyallahu anhuma aslim fa wallahi in tuslim ahabbu ilayya min an yuslima al-Khattab wa ma dhaka illa li annahu kana ahabba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa aslim yakun laka sabbuka. Rawahul Bazzar fi musnadih. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah berkata kepada Al-Abbas radhiyallahu anhu, peluklah Islam. Al-Abbas ini pak menekan Nabi, dan dia agak lewat masuk Islam. Dia agak memang lewatlah masuk Islam. Jadi Sayyidina Umar pujuk dia, peluklah Islam. Demi Allah, jika kamu memeluk Islam, itu lebih aku sukai dari ayahku Al-Khattab memeluk Islam. Sebab apa? Kata Umar, kata Ibnu Abbas, Umar menyebut begitu kerana dia mengetahui bahawa Al-Abbas sangat dikasihi oleh Rasulullah. Mana dengan Islamnya Abbas itu, dia tahu Rasulullah sangat gembira. Sebab itu dia pun tampil sama, bagi semangat dekat Abbas, masuk Islam Abbas. Kalau kamu masuk Islam ni, aku cukup seronok, lebih aku seronok lagi kalau ayahku masuk Islam daripada ayahku masuk Islam. Kata Ibnu Abbas, Umar dia sebut begitu sebab dia mengetahui bahawa Rasulullah ni sangat kasih pada Abbas, dan Rasulullah sangat mengharapkan ke-Islamnya Abbas, dan Islamnya Abbas itu akan memberi kegembiraan yang sangat-sangat kepada Rasulullah. Umar berkata lagi kepada Abbas, peluklah Islam, nescaya untuk kamu duluan kamu. Mana sebab Abbas ni orang baik. Ni orang baik. Dalam satu hadis tentang Rasulullah, bila seorang tu dia masuk Islam, segala kebaikan sebelum Islam itu akan dirangkum bersama dengan kebaikan selepas Islam. Tapi kalau dia tak masuk Islam, habislah. Sebab dia panggil kebaikan itu mesti berdasarkan kepada iman. Jadi masuklah Islam, nescaya untuk kamu duluan kamu. Mana kebaikan-kebaikan kamu yang dulu, Allah Ta'ala akan bawa. Tapi kalau kamu tak masuk Islam, maka kebaikan kamu yang lalu habis, sia-sia. Allah Ta'ala tidak akan kira. Hadis riwayat Al-Bazzar dalam musnadnya. Wallahu a'lam bissawab. Nanti kita sambung lagi insya-Allah sampai habis kitab ni. Kerana kita ada satu lagi kitab, iaitu menyelami rahsia surah Al-Fatihah. Malam ni tuan-tuan sekalian, kita sambung kepada ayat yang kelima. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau yang kami sembah. Hanya Engkau ya Allah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepada Engkau sajalah kami memohon pertolongan. Setelah Allah memperkenalkan dirinya kepada kita dan mengenalinya, dan kita mengenalinya bahawa dialah sahaja Tuhan yang menjadikan alam ini, yang menjaga dan melihara alam ini, yaitu Ar-Rabb. Di awal surah Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa ta'ala memperkenalkan kepada kita diri dia, bahwasanya dialah Ar-Rabb, Tuhan yang menjaga dan melihara alam ini, dan dialah yang melimpahkan rahmat kepada hamba-hambanya, yaitu Ar-Rahman, Ar-Rahim, dan yang berkuasa ke atas makhluknya, terutamanya di hari akhirat.
Malik Yaumiddin, maka Allah susulkan dengan memerintahkan kita supaya mengikrarkan ubudiyah atau penghambaan kita kepadanya dengan melakukan dua perkara. Yang pertama dengan beribadah kepadanya, dan yang keduanya memohon pertolongan darinya. Sebagian ulama mentafsirkan ibadah, kita sedia maklumlah tuan-tuan sekalian, iaitu dengan kita menyembah Allah dan tidak mensyirikkan sesuatu dengan Allah. Tapi Imam Ibn Katsir dia kata hakikat ibadah yang sebenarnya itu adalah taat. Yang beribadah kepada Allah itu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian memohon pertolongan kepada Allah. Sebagian mufassir berkata iaitu bertawakal kepada Allah. Bertawakal kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in, iyyaka natawakkal. Sebagaimana dalam surah yang lain, tuan-tuan sekalian, dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan fa'budhu wa tawakkal alaihi. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Maka wahai Muhammad SAW, beribadahlah kepadanya, wa tawakkal alaihi, dan bertawakkallah kepada dia. Sama di sini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, karena ini lebih mudah kita faham. Karena dia timbul persoalan. Bila kita kata hanya kepada Engkau ya Allah kami sembah, itu tak timbul persoalan sangat, kita faham. Mana kita tidak syirik kepada Allah. Tapi bila kita guna kalimah, kerana kalimah minta tolong ni, kerana ada ketika kita minta tolong dengan orang. Tolong saya, boleh tak tolong saya sikit? Kadang-kadang banyak. Boleh tolong saya banyak tak? Macam tu. Mana kita minta tolong kawan, minta tolong kawan ni. Jadi macam mana dalam surah ini kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau ya Allah kami memohon pertolongan. Jadi makna di sini ialah memohon pertolongan dengan sepenuh jiwa kami. Dalam makna lain makna bertawakal. Karena kalau orang lain tuan-tuan sekalian, kita minta tolong dengan dia ala hasbi ikhtiar saja. Sebagai ikhtiar saja, tapi hati kita tetap kita yakin bahwasanya yang sebenarnya menolong kita itu dia tu asbab saja. Yang sebenarnya ialah Allah Subhanahu wa taala. Mana hati kita minta tolong dengan siapa-siapa pun, hati kita tetap tawakal pada Allah. Yang tetap kita yakin bahwasanya yang menggerakkan dia untuk menolong kita hanyalah Allah Ta'ala. Jadi sama juga kita makan, kita minum, kenyang, dia panggil makanan tu hanya sebab saja. Sebab dia panggil. Tapi yang menjadikan sebab tu, yang menyebabkan kita boleh kenyang dengan makan itu ialah Allah Ta'ala. Bukan dengan hakikat, dan bukan dengan sebab makan itu kita kenyang. Sebalik daripada itu semua hanyalah asbab saja. Asbab kepada dia panggil kenyang. Dan apabila tiba masa Allah Ta'ala memutuskan asbab itu, kita makan pun dah tak kenyang lagi dah. Kadang-kadang bukan makan tak kenyang, nak makan pun tak boleh dah. Allah Ta'ala walaupun ada keinginan, walaupun seluruh dunia nak tolong kita, satu dunia nak tolong kita supaya kita boleh makan balik, kita sihat balik, ada nafsu makan balik, tapi Allah Ta'ala dah tetap kata usia kamu setakat tu saja, kamu akan mati. Jadi menunjukkan bahawasanya bukan makan itu. Kalau makan itu memang kenyang dengan sebab makan, mana bila-bila masa kita boleh makan, bila-bila masa pun kita akan kenyang. Tidak. Itu menunjukkan bahawasanya hakikat yang sebenarnya yang menjadikan, sama ada menjadikan makanan yang kita nak makan itu, atau menjadikan asbab makanan itu kepada kenyang, dan menjadikan kenyang itu sendiri, menjadikan perut yang boleh rasa kenyang itu sendiri, itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, dan hanya kepada Engkau lah kami memohon pertolongan, iaitu kami mengharapkan segala-galanya hanya kepadamu ya Allah. Ataupun kalau tuan-tuan nak kaitkan lagi, Allahus Samad. As-Samad itu, As-Samad maknanya ialah zat yang mana ditujukan kepadanya sekalian makhluk untuk memenuhi keperluan mereka. Itu makna As-Samad.
tempat bersandarnya sekalian makhluk, tempat sekalian makhluk menuju kepadanya untuk mencapai hajat masing-masing. Karena yang lain fakir, semuanya miskin. Yang benar-benar kaya hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sekalian, terus pada 82. Kerana kita ni dalam bentuk diskusi ya. Terus pada 82 sekalian. Inti surah Al-Fatihah. Sebahagian ulama menyatakan bahawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itulah inti surah Al-Fatihah. Dan surah Al-Fatihah itulah inti kepada Quran. Jadi tuan-tuan sekalian, tujuan Allah Taala menurunkan Quran ini ia untuk mengajak kita supaya mengabdikan kepada Allah dan bergantung kepada Allah. Bergantung kepada Allah Ta'ala. Itu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sesungguh-sungguhnya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama salaf menegaskan rahsia Al-Quran berada dalam surah Al-Fatihah. Dan rahsia surah Al-Fatihah berada dalam ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ungkapan pertama iaitu iyyaka na'bud adalah pembebasan daripada syirik, dan ungkapan yang kedua iaitu iyyaka nasta'in adalah pembebasan dari upaya dan kekuatan kita. Mana kita tolak ke tepi, mana kita mengaku ya Allah, saya ni tak ada upaya dan tak ada kekuatan. Sebab itu saya mohon kepadamu ya Allah kebebasan dari upaya dan kekuatan kita dan menyerahkan segala urusan hidup kepada Allah, yakni bertawakal kepada Dia. Pengertian ini akan kita temui dalam banyak tempat dalam Quran. Di antaranya firman Allah, walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kulluh fa'budhu wa tawakkal 'alaihi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Dan Allah jualah yang mengetahui rahsia langit dan bumi, dan kepadanya lah dikembalikan segala urusan. Oleh itu sembahlah akan Dia serta berserahlah kepadanya. Itu yang kita sebut tadilah, fa'budhu wa tawakkal 'alaihi. Maka sembahlah Dia, jangan mensyirikkan Dia, dan pada masa yang sama tawakkal 'alaihi. Dan bertawakkallah kepada Dia, kepada Allah, berserahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Dan ingatlah sesungguhnya Tuhanmu tidak sekali-kali lalai apa yang kamu lakukan. Jangan bimbanglah tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang kita buat apa-apa tu nampak macam tak ada kesan-kesan. Jangan bimbang, Allah tak pernah lalai. Dan kita sebut sekali lagi tuan-tuan sekalian, dalam ungkapan yang pendek yang senang kita ingat, Nabi SAW bagi jaminan dekat kita, ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. In tansurullah yansurkum, jika kamu menolong Allah, Allah akan menolong kamu. Fadhkuruni adhkurkum, kamu ingatlah kepadaku, aku akan ingat kepada kamu. Wa aufu bi'ahdi ufi bi'ahdikum, tunaikan janjimu kepadaku, aku akan tunaikan janjiku kepadamu, kata Allah. Ya, jadi tuan-tuan sekalian, maknanya hidup kita begitulah. Kita beribadah kepada Allah sungguh-sungguh, dan pada masa yang sama kita serahkan hidup kita kepada Allah. Dan serahkan hidup kita kepada Allah. Jangan serahkan kepada orang lain. Tapi manusia ni tuan-tuan sekalian, dia nampak saja kemas, tapi sebenarnya tak kemas pun. Sebab tu Nabi SAW sebut kalau bab tawakal ni, burung lagi hebat. Dalam satu hadis, tuan-tuan pun selalu dengar juga hadis ni. Nabi SAW menyatakan, lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulih, ya, razaqakumullah kama yarzuqut tayr, atau kama qala Nabi SAW. Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, kalau kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, Allah akan beri rezeki kepada kamu seumpama Dia beri kepada burung. Yaghdu khimasan, keluar pada waktu pagi dengan perut kosong, tapi pulang petang bila-bila masa pun dengan perut penuh. Ya, kita tuan-tuan sekalian, ada peti ais di rumah, ada peti ais. Itu menggambarkan kebimbangan. Takut esok tak boleh keluar beli. Kemudian ada simpanan duit dalam bank.
yang simpan. Tapi burung tuan-tuan sekalian, dia tak ada account bank, tak ada. Dia tak ada peti ais pun tak ada. Tak ada tuan-tuan sekalian. Dia tawakal pada Allah. Dia keluar pagi itu, tak tahu lagi tak mana makanan, dia tak tahu lagi. Tapi kata Nabi, tak pernah dia pulang petang dengan perut kosong. Ada sajalah rezeki di mana-mana. Tapi manusia tuan-tuan sekalian, tak pernah habis kebimbangan. Kebimbangan itu ini, nanti tua nanti macam mana. Tapi yang kita ketekilan pada diri kita sendirilah, orang lain kita tak payah. Kita tak bimbang pula akhirat kita. Kita tak bimbang pula dalam kubur kita tu nanti macam mana. Yang kita duk bimbang itu benda yang kadang-kadang Allah Ta'ala dah jamin dah pun. Yang tu kita bimbang. Tapi yang belum terjamin tu, yang Allah Ta'ala suruh kita usaha, iaitu akhirat itu kita acuh tak acuh. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bukan bermakna tawakal ini tak perlu berusaha, tidak. Tak pernah siapa ajak begitu. Berusaha tetap berusaha. Tapi jangan lupa kewajipan kita kepada Allah. Qul huwa rahman wa amanna bih wa alaihi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Tegaskan wahai Muhammad kepada mereka, Allah lah yang maha luas rahmatnya, yang kami berikan, yang kami beriman kepadanya, dan kepadanya kami bertawakal, berserah diri. Oleh itu kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada dalam kesesatan yang nyata. Jadi tuan-tuan sekalian, kemudian ada satu ayat lagi, Rabbul Masyriqi wal Maghrib la ilaha illahu fattakhidhu wakila. Dialah Tuhan yang menguasai timur dan barat. Itu tuan-tuan sekalian, bayangkan. Kita berserah ni, ada setengah orang dia berserah pada suami dia. Suami tuan-tuan sekalian, dia takat rumah lah. Ada yang berserah tuan-tuan sekalian kepada majikan dia. Majikan setakat pejabat, itulah dia kuasai. Jadi sebab itu bila dia berserah betul-betul kat majikan dia, tiba-tiba tak naik gaji, balik melengung di rumah. Saya buat macam-macam dah. Saya buat usaha itu begini, tiba-tiba orang lain yang dipandang, saya orang tak pandang pun. Jadi tuan-tuan sekalian, kita ni ala kadar. Bila terlalu mengharap kepada manusia, akhirnya kita akan kecewa. Tapi bila kita harap kepada Allah Ta'ala, tuan-tuan sekalian, Allah tidak pernah lupa dekat kita. Sebab itu Allah Ta'ala sebut sini, dialah yang menguasai timur dan barat. Mana kita bergantung kepada Tuhan, Zat yang benar-benar berkuasa, yang menguasai timur dan barat. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan dia. Fattakhidhu wakila, maka jadikanlah dia penjaga yang menyempurnakan urusanmu. Ini terjemahan lah. Tapi kalau tuan-tuan nak tengok sendiri itu, ayat tu lagi senang faham. Fattakhidhu wakila. Dalam bahasa Melayu pun ada wakil. Wakil ni, bila kita tak mampu nak buat sendiri, kita akan serahkan wakil. Tolong kamu, tolong wakil saya, sebab saya ni ada kes di mahkamah. Saya tak tahu undang-undang. Saya tidak tahu undang-undang. Saya tak erti nak berbahas macam mana untuk meyakinkan hakim. Maka saya lantik kamu sebagai wakil saya, sebagai peguam. Sebab tu lawyer, tuan-tuan sekalian, peguam bela ni dia wakil. Wakil dia panggil. Tapi saya tak boleh hadir, tolong ni. Tolong wakil saya untuk terima akad nikah bagi pihak saya, contoh. Untuk akad bagi pihak saya. Dan betapa banyak tuan-tuan sekalian wakil ni yang dia kecoh. Wakil rakyat. Ni mengundi. Orang lantik dia jadi pemimpin, mana wakil rakyat. Dia urus harta rakyat tapi untuk keinginan dia. Bukan keinginan rakyat. Sebab tu dia ada pemimpin yang mengaut kekayaan. Dia atur sekalian. Dia atur. Bila dia dah tak jadi pemimpin, duit kaya melana. Itu maknanya dia jadi wakil rakyat, tapi dia membohongi rakyat, mengkhianati rakyat. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan sekalian, Tuhan yang Maha Adil. Tuhan yang Maha Adil dia panggil. Bila kita serah dekat dia, fattakhidhu wakila. Ambillah Allah Taala yang menguasai timur dan barat sebagai wakil kamu. Mana
untuk kamu serahkan urusan kamu, mana tawakal kamu serah kepada dia. Dan ada ketika tuan-tuan sekalian, pemimpin yang kita wakilkan jujur, tapi tak payahlah tuan-tuan sekalian, dia pun tak mampu nak mempertahankan kita, tak mampu nak mengurus bagi pihak kita, kerana dia pun tak ada kemampuan. Setakat beri suarakan saja. Tapi Allah Ta'ala tuan-tuan sekalian, bukan saja dia ni adil, dan bukan saja dia ni tidak ada kezaliman, tidak pernah dipanggil menipu dan sebagainya, dia maha benar. Sadaqallahul azim dia panggil. Dia selalu sebut bila habis baca Quran. Bahkan dia mampu. Dia maha kaya, maha mampu. Kalau dia nak tolong kita, tidak ada siapa yang boleh menyekat. Kalau dia nak kurniakan kepada kita, tidak siapa yang boleh menghalang. Itu sebab itu tuan-tuan sekalian, kukuhnya. Hatta makhluk jahat yang paling hebat, siapa tuan-tuan sekalian? Makhluk jahat yang paling hebat, syaitan dan iblis. Syaitan dan iblis. Itu. Tapi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala mengajar kita. Sebab Allah Ta'ala tahu kita ni kalau nak lawan sendiri dengan iblis, sampai bila tak boleh menang. Dia nampak kita, kita tak nampak dia. Dia boleh masuk dalam kita. Yuwaswisu fi sudurin nas. Dia boleh menyampaikan bisikan jahat dia sampai ke dalam hati kita. Sampai ke dalam hati kita. Tapi Allah Ta'ala mengajar kita, berlindunglah dengan Allah. Jangan lawan sendiri. Jangan lawan sendiri. Kamu berlindung dengan Allah. Sebab itu kita a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang dilaknat oleh Allah. Ar-rajim makna yang dihalau oleh Allah, yang diusir oleh Allah daripada rahmat dia. Kita minta lindung dengan Allah. Para ulama bagi tamsil dekat kita. Bagi contoh. Bila kita pergi rumah seorang yang dia bela anjing. Dia bela anjing, tuan-tuan sekalian. Rumah Islam lah, tuan-tuan kita kata. Kemudian sampai di rumah dia, anjing dia ni menyalak lah, sebab dia tak kenal kita, dia menyalak. Kalau kita tak cerdik, dia menyalak, kita menyalak balik. Ataupun kita lawan dia, kita suruh dia berhenti. Sampai bila dia tak berhenti, tuan-tuan sekalian? Dia menyalak, kita menyalak. Kita menyalak, dia menyalak lagi. Orang cerdik ni tuan-tuan sekalian, dia telefon tuan rumah lah. Begitu ni saya dah sampai dah. Nanti tuan rumah itu yang akan handle anjing dia tu. Senang kita tuan-tuan sekalian. Jadi kalau tuan-tuan nak lawan dengan iblis syaitan tu, penat, letih. Sebab itu Nabi sendiri pun kata, jangan kamu kata celaka syaitan. Syaitan akan merasa bangga, akan dia rasa berat, besar. Kadang-kadang tak ingat hadis tu macam mana, tuan-tuan. Saya ada seorang sahabat, dia tersadung, dia tersepak, wallah alam, dia tersepak batu sana. Dia pun kata celaka syaitan. Dia kata jangan kata begitu. Syaitan akan merasa lagi hebat, lagi besar. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, itu tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada satu tajuk 86, muka surat 86, memohon pertolongan dari makhluk. Memohon pertolongan daripada makhluk. Kita dah jawab dah tadi. Tak salah. Memohon pertolongan dari makhluk tidak salah. Tapi jangan bergantung hati pada dia. Jangan bergantung hati pada dia. Minta tolong dengan makhluk termasuk dalam sebab. Tapi bertawakal hanya kepada Allah Ta'ala sahaja. Tidak boleh bertawakal kepada makhluk. Kita baca jugalah tuan-tuan sekalian supaya lebih jelas. Adakah dengan mengikrarkan isti'anah makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau ya Allah kami mohon pertolongan, itu bermakna melarang kita dari meminta bantuan dari orang lain. Dalam arti lain,
Adakah kita diharamkan oleh agama memohon bantuan atau pertolongan sama makhluk? Jawapannya tidak. Boleh tuan-tuan sekalian, minta tolonglah dengan siapa pun. Kita diharuskan memohon bantuan dari orang lain, malah digalakkan oleh agama untuk saling bantu-bantu antara satu sama lain. Sebagaimana dalam ayat di bawah tu, wa ta'awun 'alal birri wat taqwa. Dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan takwa. Guna perkataan sama juga, wa ta'awan al-aun. Ya, cuma orang Arab ni bila minta wa ta'awanu makna saling. Ya, atau wazan tafa'ala, saling tolong menolong. Tapi bila nak minta, orang Arab dia akan tambah, dia panggil alif sin. Ya, alif sinta. Ghafara, memaafkan. Ya, memaafkan, ghafara. Tapi bila tambah alif sinta, memohon maaf. Ya, istighfara dia panggil. Alif sinta, mana kita mohon maaf daripada Allah. Istighfara, istighfar, alif sinta. Tambah alif sinta. Ya, sama juga ista'ana, asta'inu, nasta'inu. Ana, ya, maknanya menolong. Ya, ta'awana, saling dia panggil. Saling minta tolong, saling tolong menolong dia panggil. Jadi ista'ana makna minta tolong. Jadi Allah Ta'ala sendiri kata wa ta'awanu, saling tolong menolonglah kamu di antara satu sama lain dalam kebaikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, jangan saling tolong menolong dalam dosa dan juga pencerobohan. Jadi Quran sendiri boleh suruh kita minta tolong. Dalam Al-Quran, Allah sendiri menyuruh kita bertanya ahli ilmu, yang minta bantuan mereka dalam menjelaskan kesamaran dan agama. Minta tolong juga, minta tolong orang cerita kat kita yang betul itu apa dia. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah. Makna bertanya ni makna minta tolong orang beri jawapan kepada kita. In kuntum la ta'lamun, jika kamu tidak mengetahui. Maka memohon bantuan dari makhluk termasuk dalam bab ikhtiar yang disuruh agama, dan ia tidak menafikan isti'anah kita kepada Allah selama akal kita tetap dengan akidah bahawa al-mu'ti wal mani', yang berkuasa memberi dan menahan ialah Allah, dan hati kita bertawakal kepadanya. Ini tuan-tuan sekalian. Asalkan dalam akidah kita, yang memberi al-mu'ti wal mani', yang berkuasa memberi dan menahan Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila ada akidah ini, kita tak akan gadai prinsip kita. Kita minta tolong dengan dia. Lalu dia kata dekat kita, saya nak pinjam 5,000 boleh tak? Saya nak buat modal, saya tak keputusan modal. Nanti saya janji akan bayar balik sekian-sekian. Dia pun kata dekat kita, saya boleh tolong kamu, tapi kamu kena bayarlah interest. Kena bayar lebih. Kamu minta 5,000, sikit je saya minta. 5,250 saja. Kita pun kata, tak apalah, bolehlah. Saya pun terdesak sangat dah ni. Lagipun interest sikit saja, 250. Tuan-tuan sekalian, itu kita mengharap kepada orang lain dan sudi untuk membantu dia melakukan dosa. Apatah lagi dalam hadis Nabi menyatakan, la'anallahu akila riba wa mukilahu. Allah melaknat orang yang makan riba dan orang yang bagi orang lain makan riba. Mana dia sudi bayar riba pada orang lain. Maka kita pun dilaknat juga. Walaupun terdesak tuan-tuan sekalian, tawakal pada Allah. Oh, minta maaf banyak-banyaklah, saya minta tolong dengan kamu. Kalau kamu nak tolong saya, kamu kena tolong dengan Allah Ta'ala redha. Dan saya bukan tak boleh bayar, saya boleh bayar. Kamu minta 500, saya boleh bagi. 500 saya boleh bagi. Tapi tak boleh, saya tak boleh. Sebab saya minta tolong dengan kamu atas ihsan, tapi saya tak boleh menderhaka kepada Allah. Begitu tuan-tuan sekalian. Ya, mana begitu sampai bila kita kena yakin pada Allah. Kita pergi minta ke orang lain pula. Jangan ingat kata hanya dia seorang saja boleh tolong kita. Ya, jangan ingat kata Allah Ta'ala. Allah SWT sebenarnya yang menolong kita, dia hanya asbab-musabab saja. Walaupun zahir kita bersama manusia, ini tuan-tuan sekalian. Walaupun zahir mulut kita minta dengan dia.
hati kita tetap dengan Allah. Tidak ada manusia yang mampu memberi tanpa izin Allah, dan tidak ada yang berupaya menahan jika Allah ingin memberi kepada kita. Sebab itu tuan-tuan baca dalam sirah, dan baca dalam sirah. Nabi sendiri pun bukan tak minta tolong, Nabi sendiri minta tolong. Sebelum Nabi berjumpa dengan Ansar dan Khazraj, Nabi pusing kata kemah pada musim haji yang Nabi offer. Nabi offer masuk Islam. Ya, beri dokongan yang kuat kepada aku. Ya, sebelum jumpa dengan Ansar tuan-tuan sekalian, dan juga Aus Khazraj, Ansar dengan daripada wakil daripada Madinah, Nabi masuk kemah kabilah-kabilah lain. Tapi ada yang tanya, kalau kami dokong kamu, kalau takdirkan kamu menang nanti, sebab mereka boleh nampak, dia panggil kehebatan aura ni Muhammad SAW itu. Kepimpinan nanti siapa pegang? Itu soalan tanya. Ya, ada awal-awal lagi dah nampak dah ditanya soalan tu. Siapa yang pegang nanti pimpinan tu? Nabi jawab, itu serah pada Allah Taala. Habis apa yang kamu janjikan kepada kami? Nabi kata apa? Nabi sekalian. Kamu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku janjikan kepada kamu syurga. Itu saja yang Nabi janjikan, syurga. Nabi tak janji yang lain. Koklah nanti kalau kamu dapat ni sini, kata ada bahagian untuk kamu, ada kepimpinan untuk kamu. Tidak. Nabi kata untuk kamu syurga. Kalau begitu kami tak sudi. Tak sudi tak apalah, Nabi pun keluar. Tidak ada. Tapi bila jumpa dengan Ansar, tuan-tuan sekalian, Ansar dengan ikhlas nak terima. Sama dengan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, tuan-tuan sekalian, mereka bersama dengan Rasulullah, mereka tak minta apa-apa, tak tanya apa-apa pun. Dan mereka yakin dengan janji Allah tu, syurga. Ala adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Maukah kamu, aku tunjukkan kepada kamu satu perniagaan yang akan menyelamatkan kamu daripada azab Allah. Daripada azab yang pedih. Itu tuan-tuan sekalian, dia panggil apa? Surah apa tuan sekalian? Surah Saf. Surah. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Zahir kita minta tolong dengan makhluk bi ikhtiar, tapi batin kita, akidah kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sekalian, selesai kita tajuk itu, insya-Allah nanti kita rahsia yang berikutnya, yang keenam, iaitu hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Hidayah. Jadi selesai kita malam ni tuan-tuan sekalian. Dalam hidup kita ini, teras hidup kita ini ialah ibadah dan juga tawakal kepada Allah. Bila-bila masa tuan-tuan sekalian kita berazam, namanya kita berazam sungguh-sungguh, dan kita nak sembah Allah Taala, nak semayang, nak beribadah kepada Allah, nak taat kepada Allah dengan sungguh-sungguh, menjadi hamba yang sungguh-sungguh hamba kepada Allah. Dan yang keduanya dalam hati kita ni, kita letakkan sungguh-sungguh pergantungan kita adalah kepada Allah. Dan kalau boleh kita tambah zikir selain daripada la ilaha illallah, selain daripada selawat, selain daripada istighfar sebagainya, la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.